بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ХӀокху вайн тӀехьа ерг иза гӀарул Хьира. Хьира олуш йолу хьех ю иза. ТӀаккха дукхах болчу бусулба нахана евзаш ю иза, Делан Элчан сират евзаш болчарна. Вайн ма хаъара, вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггара дуьххьара вахьйу доьссина меттиг ю иза. Дукхах болу бусулба нах, ала мегар ду, церан хьал муха хуьлу аьлча, Делан Элчан сират йоьшучу хенахь, цхьа муьлххачу адамийн дахарах лаьцна йоьшуш хилча муха хир дара цуьнан хьал. Иштта оцу кеппара, тӀаккха кхин цхьа совнах кхин шена Ӏилма хьаэцар а доцуш, иштта цхьа тӀехдолий дӀадоьду цуьнан иза. Делахь бусулба стагана тӀехь дерг хӀун ду аьлча, цо ша Делан Элчан сират йоьшучу хенахь, цунах хьехам лацар шена, хьехам хьаэцар. Иштта цунах урок цо шена хьаэцар. ХӀунда аьлча вай Элчан дахар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бусулба нахана я иштта муьлххачу адамашна, уьш цунна тӀаьхьабазахь, уьш хӀокху дуьненахь, эхартахь декъала хир болуш гойтуш болу некъ бу иза. Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахарехь тайп-тайпана эгна хӀуманаш ду. ТӀаккха къаьсттина цуьнан даӀватангахь, АллахӀ цхьаъ варе нах кхойкхуш, иштта кхиболу нахаца царна юкъаметтиг лелоргахь. Хьо цуьнан дахаре хьаьжча, хьуна хьайн тахана хьайн дахарехь оьшуш долу хӀума, ша долу хӀума карор ду хьуна. Ша долу хӀума хьуна карор долуш ду. Цундела вай хьехам, уггар хьалха хьехам хьаэца хьовса дезаш ду Делан Элчан сиратах, цуьнан дахарах, вай хьаоьшуш долу, вайн девзаш долу хӀуманах. ТӀаккха дуьххьара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссина хилла долу вахьйу вайна ма хаъара иза, «اقرأ باسم ربك الذي خلق» бохуш дерг хилла. Ахьа дӀадеша, ахьа дӀадеша, хьо кхоьллина волчу хьайн Делан цӀарца аьлла. Иза вахьйу, и аяташ дуьххьара дуссучу хенахь иза, вай Элча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза пайхамар хилар гойтуш доссийна аяташ ду. Амма цул тӀаьхьа доьссина хилла долу аяташ, иза ша, тӀаккха «يا أيها المدثر قم فأنذر» бохуш долу аяташ ду. ХӀай, хьайн тӀетосуш йолу хӀуманах хьаьрча а хьаьрчина дӀавижина верг, хьалагӀаттий, кхайкхам бе ахь, хьалагӀаттий, кхерам таса ахь бохуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара аяташ вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цуьнан и элчалла цуьнгахь хилар гойтуш доьссина аяташ ду. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, нахана цо даӀват дан дезаш хилар, нахага цо дӀакхайкхо дезаш хилар. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан и аяташ доссийначу хенахь вайна ма хаъара, цуьнан заман чохь хилла болу мушрик нах, цаьргахь церан хьал муха хилла хьуна аьлча, тайп-тайпана хьолаш хилла цаьргахь. Масалан, цаьргахь дуккха дика хӀуманаш хилла, цаьргахь дуккха вон хӀуманаш хилла. Цаьргахь хилла долу дика хӀуманашах дара хьуна уьш хьаьж деш хилар, Ӏумрат деш хилар, хьаьж дан баьхкина хилла болу хӀокху ша мел йолу латтана агӀонаш тӀера мел баьхкина нахана, церан гӀуллакхе уьш хьовсуш хилар, царна хи малдарца, царна яа хӀума яларца. Иштта мискачу нахана цара гӀо дарца, гергарлонаш хӀиттарца, гуттар дуккха дика хӀуманаш хилла цаьргахь. Делахь а царна шаьш лелочунах оцу дика хӀуманашах царна уггар герга хеташ дерг хӀун хилла хьуна аьлча, иза АллахӀ воцчунна кхечуьнга цара кхайкхар, АллахӀ воцчунна кхечуьнга Ӏибадат дар хилла церан иза. ЦӀунашна цара Ӏибадат дар. ТӀаккха церан хьолаш вайна ма хаъара тайп-тайпана хилла, цхьаберш малайкашна Ӏибадат деш берш хилла царна юкъахь, цхьаберш цӀунашна Ӏибадат деш хилла, цхьаберш адамашах хилла болу авлияашна, царна Ӏибадат деш хилла. Церан Ӏибадат хӀун дара хьуна аьлча, цара цаьрга орца дехар, цара цаьрга доӀа дар, шайна оцунах декъала хиларе доьхуш. ХӀетте шайна хууш доллушехь, АллахӀ хилар, ша долу хӀума кхоьллина верг, АллахӀ хилар, ша долу шен халкъана рицкъ луш верг, церан белхаш лелош верг. Делахь а и ширкаш хилла цаьргахь. Иштта цаьргахь вайна ма хаъара хилла цхьадолу къинош. Къинош, тахана нахана юкъахь лелаш долу къинош муха хуьлу, зина хуьлийла иза, я Дала хьарам дина долу корта бахош долу маларш хуьлийла уьш, тайп-тайпана, я вовшах байар цара. И ша долу и къинош цаьргахь доллушехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цаьрга дайтина долу омар хӀун дара? Иза, «قم فأنذر», хьалагӀаттий, кхерам таса ахь царна, АллахӀ шу цхьаъ веш ца хилахь, шуна жоьжахатин цӀе хир ю шуна аьлла. Шу АллахӀ воцчунна кхечуьнга орца доьхуш хилахь, шу АллахӀ воцчунна кхечуьнга доӀа деш хилахь, тӀаккха и шайн Ӏибадат АллахӀ воцчунна кхечуьнга шу дерзош хилахь, шуна даиман хир йолу жоьжахатин цӀе хир ю шуна. Шу керста долуш лийр ду шуна аьлла, дӀакхайкхаде цаьрга аьлла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «والرجز فاهجر». Оцу и цӀунашна аша деш долу Ӏибадаташ царна гена бовла, Ӏаддита уьш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьххьара оцунна тӀе тидам байтина Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара, хьатта ламаз, масалан, АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀ цхьаъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза дерг, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, шен маьӀанца, шен Ӏибадатан хьакъ долуш, кхин цхьа а Дела ма вац АллахӀ воцург бохуш дерг. ДӀадаьллачул тӀаьхьа уггар еза Ӏамалшах Ӏамал хӀун ю? Иза ламаз ду. Хьатта ламаз АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулбачу нахана парз дина тӀедиллина 10 шо даьллачул тӀаьхьа. Делан Элчанна, цунна пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа, 10 шо даьллачул тӀаьхьа бен тӀедиллина дац иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Делан Элча Исраъ, стигала АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьалаваьккхинчу хенахь. Иштта иза маца дара хьуна аьлча, иза хӀокху Маккахь оцу мушрик наха бусулба нахана бойкот дина, уьш оцу хӀоцунах, уьш цхьаьна лаьмнаш юккъахь битинчу хенахь. Абу ТӀалиб дӀаваьллачул тӀаьхьа Делан Элчанна гӀонча хилла волу. Иштта тӀаккха оццул тӀаьхьа бен ма ламаз цхьаьна АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀедиллина дац бусулбачу нахана. И ша долу 10 шар чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу даӀват иза хӀун дара? АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш нах. АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш, АллахӀ воцчунна кхин цхьаннена Ӏибадат ма делашний бохуш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу хӀуманна тӀе кхайкхам бечу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша Ӏибадат деш йолу и цӀунаш Ӏадайти, тӀаккха АллахӀ воцчунна кхин цхьаннига а ма кхайкха, АллахӀ воцчунна кхин цхьаннига а орца ма деха бохуша, и кхайкхам бан волавелча, тӀаккха дӀадоладелира оцу мушрикнех мостагӀалла Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тахана вай заман чохь хийлаза адам нах карабо хьуна шаьш бусулба бу бохуш болу. Цара хӀун до? АллахӀ воцчунна кхечунна кхойкху цара. АллахӀ воцчунна кхечунна орца доьху цара. Уьш авлияаш бу, уьш АллахӀ гергара нах бу бохуш. Тхо къинош летош нах ду, тӀаккха оха къинош летадича, тхуна Дала жоп лур дац, делахь уьш авлияаш хилла дера, оха цаьрга доьху, цара тхуна Деле доьхур ду бохуш. И ша дерг а Делан Элчан заман чохь оцу мушрик наха деш хилла долу, и ширк санна ширк ду иза. АллахӀ воцчунна кхечунна кхайкхар, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат дар ду иза. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь билгал бохушехь: «فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Нагахь санна сан лайш хьоьга сох лаьцна хаттахь, муккъалла со герга ву хьуна, дӀаала цаьрга, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, со герга ву хьуна. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Соьга цхьамма дехар дича, ас цунна дехарна, ас цунна доӀанна жоп луш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега деха боху, кхин цхьаннига а ма деха боху. «وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Ӏибадат деш йолу ша йолу меттиг иза АллахӀана бен кхин цхьаннена хила йиш йолуш яц. «فلا تدعوا مع الله أحدا». АллахӀан гергахь цхьаннига деха ма дехалашний, цхьаннига доӀа ма делашний, орца ма дехалашний. ХӀунда аьлча доӀа иза Ӏибадат ду, Делан Элчано шен хьадисангахь ма-аллара. Иза Ӏибадат ду. Я орца дехар иза Ӏибадат ду. И ша дерг а Ӏибадат ду иза. Ахь АллахӀ воцчунна кхечунга иза дерзийча, хьуна гӀо дан ницкъ кхочуш воцчунга. Масалан, иза велла хилла волу стаг ву иза, авлияаш уьш хиллехь. Тахана авлияаша уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, уьш лайшна гӀо дан ницкъ кхочуш бац уьш. Церал тӀех чӀогӀа хьакъ ма бара пайхамарша, нагахь санна уьш церан ницкъ кхочуш балахьара уьш. ХӀетте а я Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, я сахьабаша, я царна тӀаьхьа бохуш хилла болу вай табиӀинша. Цара цхьаммо АллахӀ воцчунга кхечаьрга доьхуш ца хилла цара, АллахӀ воцчунга кхечунга кхойкхуш ца хилла цара. Йоккха цхьана АллахӀе доьхуш хилла цара. Хьатта шайн оццул дукха везаш хилла волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цхьана доьхуш ма ца хилла цара. Тахана иза хаа деза бусулбачу нахана. Хьо нагахь санна боккъала хьо бусулба ву бохуш лелаш валахь, хьо Дала бохучунна тӀехь хила везаш ву хьо. АллахӀ шега бен кхин цхьаннига ма кхайкха боху, шега бен цхьаннига ма деха боху. АллахӀ воцург хьуна гӀо дан ницкъ кхочуш цхьа а вац. Иза Делан Элчан заманчохь хилла болу и мушрик наха, цаьргахь ма хилла, шайн цхьа халонна уьш баьхкинчу хенахь, халонехь уьш болчу хенахь, йоккха цхьана АллахӀе Ӏибадат деш хилла цара, амма шайна хало тӀееача, оцу халоне шаьш маьршонга бевлча, АллахӀ воцчунга кхечунга Ӏибадат дан деха, орца деха дӀабуьйлуш хилла уьш. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين». Шаьш хӀордкеман чу хьийжинчу хенахь, и хӀордкема ласта доладелла, кхерамехь хьолехь ма хуьлу уьш эцу меттехь. Эцу меттехь цӀена цхьана АллахӀе Ӏибадат деш хилла цара, йоккха цхьана АллахӀе доӀа деш хилла цара. ЦӀена ихласца, я АллахӀ, орца вала хьо тхуна, гӀо дехьа хьо тхуна бохуш. Делахь а уьш Дала маьрша а баьккхина, уьш латтана тӀе вахьбисча, и وإذا هم يشركون. Юха а шайн ширкаш дан буьйлалора уьш. Юха а АллахӀ воцчунна кхечуьнга орца теха а, тӀаккха кхайкха а буьйлалора уьш бахьана сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа ширкаш дан болалора уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела тахана хӀокхунна тӀехь кхачам бийр бу вай, делахь, иншааллахӀ, вай кхул тӀаьхьа кхин иштта Делан Элчан сиратера цхьайолу меттигаш хьахор ю вай, тавхьид царна хӀоттаелла йолу, Ӏакъидат царна хӀоттаелла йолу, бусалба наха тидам бан безаш, бусалба наха гуттар а леррина тидам бан безаш йолу меттигаш ю уьш. ТӀаккха, иншааллахӀ, иштта вай, тӀаккха оцу ширках лаьцна долуш долу, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат дӀадерзарх лаьцна цхьа дерг хьахор ду вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.